Tov. Be'ezrat Hashem. Pathen phasah hile. Tahi, Avrechim ho, hung kilha lha ding ale. Aphatna ka lolna hin tin na hethem diu, o, kaha seilou di chu. Ta chong to nai u tin, o, hithei chan in, ka lolna in kaha pao theilou di. Kaha pao nge nge le chomkhat jou le ka o tractor gina hung ging di ta chu. Ka o tractor gina hung gin sanga, tun ol ol in tai niam hiu hiu a kahin sei thoi ta chu. Nidang hile, i kisen tho diu nalai. To. Baruch Hashem, Pathen lungsetna tahi, Avrechim ho, hapta seh a chom chom a ta hung kilha lha jeng de hi ale na. I ngaidan khat kanei in ipi ham tia le dia, Bnei Menashe te dinga, akivat khat ti de ham na, akivat subulhing thei chu akihi nai pon. Hijongle, themcha khat hijongle neo khat beh, ga le japna kham ding beh na le. Hiche topic a hi kasei nom ahin. Ipi topic ham tia le, chinuch na le. Chate khankho ding dan, chate khankho na dinga ipi lampi jot de ham na. Eima ipi ti um de ham ti lampi pa hi, neo khat kahin sei nom in, chu kei a kona hilou de hin na. Kahin seina di pa hi, Rav Shimshon Pincus. Ama hi Ofakim a Rav ana hi in na le, Rav lentah ana hi in. Ofakim naicha hin na le, kona. Rav lentah ana hi in, mi loupi tah ana hi in. Athusim a neo khat kahin sei ding te ahin, alhangpi a chu. Ipi ti ham tia le ama hi kum 56 alhin a thi ahi chu. Chapang cha tho nalai na. Ga sei dinga, adang dang doh ga te dinga chu ajeh chu. Ama hi a, ajinu toh hi a, achanu toh hi a, khatvei gari a apotna uva hi, car accident a hung thi uva ahi chu. Tzadik lentah ana hi, a tzadik dan dan chu ipi ti ham tia le, mun khat na Rav Torah thusei in hung o tia le, da ngailou leng phei jeng na. Itile, Am Yisrael te kapui nai teng, itile, Am Yisrael kasuhat dem na le. Am Yisrael ngailutna lentah ana nei, si kiu cheh seh chu hilouva, Adam Gadol hin ti teng tah leu mihem jat chom uva ta chu. Eiho tabang kigel thei ta, Rav ni nong hin ti teng tah le, eiho hin banga hing talou chu ma. Chu vetsahna khat na ipi tia chapa na sei a. Rav Eliyahu Pincus na. Aman ipi asei em kapa chu, ipi ti ham tia le, tua isei diu lekhabu a kona asun pa hi ana, Ohel Miriam kiti in tin, Rav Shimshon Pincus a in asei hin tin, chinuch chungchang thu a, ahoulim ho na, ahoi thei thei thei, se dia eimite dinga, ichan ham khat dia khanto pi diu chu katahsan in na, ya live hung kibol na ta jong hi, pha kahin sah na ta chu hin. Ipi le, Pathen phasah YouTube ma jong ta chu hoi ta series a kibol thei peh thei ding a le na. Oi, ahung oi, ipi chu le Rav pa hi, apan, Rav Eliyahu Pincus in ipi asei em tia le. Khatvei, ajah hahsa ho chun, hung kimakhen u te, o, kaha pao theilou di, kaha pao sot na le, tractor gin hung potdoh di tan te kalolna hi ana. Ipi asei em chu kapa gari a potdoh teng le, spray, color spray ho kichoi ji ati chu. Ajeh chu, lampi a bang lah dunga nunga, akisem hoilou amu a le, lim a draw ho amu a le, potdoh ji a kap khum chet chet ji ati chu. Ale khatvei jong hi, hoilai ta Petah Tikva ti ta kho a, aga chin a hi adan hi. Ipi ahin bol uvem tia le, dukan khat achunga hi advertisement lentah tah chu na. Lentah tah chu ipi ti ham tia le, ama hin vet le, numei, ti sam von kijohna dukan di dan hi a, numei kisuhoi behseh lou a hung kivon um hita chu. Na le bongvon ti pa, bongvon a hung kivon hita chu. Ipi abol tai, kaldoh a, asa la jeng chu. Koima deu lou, asa la jeng a, kipoh a, jat lha jeng na, apai mang a lha jeng chu. Ata chu nivei thumvei bolna hi ahin mat u ta chu police ho hin. Police ho amat uva court case lhung ta na. Court na ama atin sa uva le court pan, court na judge pan ipi asei, dayan hilou, court ma bet mishpat na na. A judge pan, lawyer nanei am, lawyer nan kipui angai ati chu. Ipi asei em, kei koma lawyer nathum am, nang jong in lawyer nangaicha de ati chu. Ajeh chu, Pathen in, bohna kiti numei, sagoh keu tabang ma hung kivonna mun ho, jima ho umna mun a, boina lhung teitei ahi kiti. Hiche ho jeh a hi chung uva boina hung lhun din, nang lawyer pi koi hi ding ham ti teng a chun ti e. Akhat pan, chi jeng to, chi jeng to, tin alhamo lhadoh tai chu Rav pa chu. Achan geiya chu Pathen a dinga na, kha petna na pang ngam mi hin tin. Hina ti ham tia le phat khat na hi. Ahin, polanga hung hi teng tah le, hiti chu. Ti sei dam kin a nei ta na le Pathen a dinga kha pat, kha pe a na pang jeng thei chu ahin la, ti ai, i ga gel a le. A insung a strict dinga kigel chu. Strict ti le hou thu langa hilou na. Achate jong, bola na hiti lou, na khuti lou, na vei ding, phat lou a le, phone an tham got le vei ding, kilom tah a chu polanga hichan geiya um thei a le, insung a jong tabang te. Achapan ipi asei. Ipi asei em tia le, kaneo lai u chun, kapa hin, Rashash Siddur kachoh a choi ji ati chu. Rashash Siddur ihet kha mai thei u a. Shachrit Mincha seh seh, daily a pa seh, chan langa sa. Chan langa sa chu. Siddur sung seh seh, daily sung seh seh khong mai, Shabbat na seh seh bata. Volume thum lang chu Siddur. Ka va note dim in lai sopi pau. Avrech Hayakar khat na, Tveria cheng khat Simcha chu la na le. I mu chu hung te hung tao te la, mi jouse sanga sot na. Iti te pa chot ni ka va note ni chu abol khu na le. Ala ama ka va note bol ho khu, a Siddur ka vet chu, Rashash a nai lou chu. Arizal ka va note na chu. Arizal ka va note ni khat lhom jep ma chu. Ya thim va lhom jep hi te ni vanga. Wa, kiti jeng chu, mi a helou dinga, wa, kiti jeng a chu. Rashash a chu itabang hita dem ka gel hen. Wa, wa, pung kal Arvit seh seh khu, Motzei Shabbat Arvit ho seh seh jong khu. Motzei Shabbat lou. Lag BaOmer lai le. Taona mang jin, Arvit aman teng le khun, Rashash Siddur a mang jin, pung kal khat val val sulut ne ti. Arvit seh seh pung kal khat val val sulut ne ti. Siteng chun keiho i kipui jiu he ti chapang ho na. Ka lan behseh teng le. Thip tah vang, ibola nalan ham eiti poi. Na, eidon diu khat akoi in, na, akoi in, eidon lel amu teng tah le. Chomkhat, nadon be thei nalai dem, phat chomkhat katao be thei dem, tin le. Ahi thei lou tin le, tao se ta, akhup in, achapang ho joh chu kivet ji. Hichu alungthim a chu kachate masanga koimacha umpoi. Kachate chinuch kapeh ding pa, asang pen he tia kikoi he. Achu Rashash, eiho bang khat kile na. Thip tah vang, tao thim thei lou ham, taona man thei tao chu. Ama chu ipi ham, i cho jouse sanga chu Rashash ka va note puma taona man ding kiti chu, asang he tao chu na. Sanga chu, ale khat khila ka bol a, kachate hoitah kivet thei pa joh chu, apoimo um thei chu. Khatvei vei teng tah le ipi ti. Mi khat chun khumra het ding chu, mi strict ding hung ti teng tah le, khumra in ti teng tah le, eiman kichepi khat um a chu na. Eiman chepi khat um ahi chu, ahoina tah um chu, hijongle, mipi a ding hung ti teng tah le, khumra kiseipi thei lou chu. Khumra a mi hora kipe thei lou, hora ti chu, halakha khat nan doh tah chu. Na, PSA, mi khat chun question khat nan doh tah chu, vetsahna khat na chu, ipi ti sei ding ham. Nida lai le tate pasal ngen nong hiuvin na. Nida lai le, khat dungjuia, tua, Ben Ish Chai dungjuia, tua India langa rickshaw ho na le, alou a le, masanga rickshaw mihem in akaitho ho bang ho. Na, cho chunga kho tou ding Ben Ish Chai dungjuia sur chu. Khet khel uva le, gari ho gei a jong na le, tua alou a le, touna kilo ho sema jong atou diu asur hi chu ahinla. Ikar adin a khu ti te, tua sei ho, rickshaw ho a chu, mutar hi kit ahi chu, aboina toh dungjuia, ne them vang. Mi khat chu question doh a le, no, hithei lou ding, hiti nabol khel khel ding. Alou a le bazar gache ta chu. Na, ne thei khat chu parve ta chu. Parve hi a, parve chunga chu ipi badat chu mam tia le, badat chu hoi pen chu het chu keu chu, Eda Haredit um a, Bet Yosef um a, na, Rav Mahpuna um a, Rav Mahpuna khe poi parve a um ding um lou ding ham khe pon na hijongle, alhangpi a cho cho hoi loi ta chu. Ahile, ipi ti tai. Khatam Sofer ho kho. Sa ho, bongnoi ho a kiha, khat beh ki, somek kibol behseh lou. Parve ho a chu set nam cham kit lou chu. Khat nung doh ta chu. Ahi he, Khatam Sofer khat a um in na, badat chu min parve ka neh thei tam. Lo, Eda Haredit khel khel. Chu thei lou pi chu. Halakha chu ikar adin a hora abol ngai chu. Vetsahna nia, khat na Nof HaGalil a kum lai a, kei hin Menachem a kho ka du a ka du noodles. Ale chu ka du, ahinla, cha kho noodles pa kho, Eda Haredit, badat pa um hi ve ta. Na Jerusalem, Eda Haredit pa kho, um hi ve ta. Ahi a kho ka loi te ho hin, ka va khem ka chan khompi ho hin, na, khat Israeli ho na. Iti sun ne ham. Ei got, ei got, ei got, ei got, ka ne sa got nong le. Ka sa mai ka bol, poi ti ei got cho. Khat di di sun pi se. Choi ha ni a le cancer kiha ve va e tiu chu la. Ka Rav pa ko ka sei le. Ka set het bang ka Rav pa ko Rav Chaim Kanievsky student so. Adam Gadol khat ni cho chom lo ma sei ding a. Aman pi se, ase nai macha um poi, parve ai macha boi poi Khatam Sofer ho. Ka ne. Ale Rav, cancer kivei va e ati chu la, ati chu la ka tin tin le. Asei pa chu jingkah seh le coffee na don am dong en ti. Si chu, jingkah seh a coffee a don seh seh, jong chu cancer ve sa khop seh tai tai ti chu. Na, chua makpit bol lou chu bol a nang kuma mi chua makpit bol a. Na, khumra ho hung hi teng tah le, hung kichih thei ngai chu chu. Rav pa jong chun pi a bol a, ken langa khumra ka chepi a, sidur ka bol, ka ikhat na langa ka chate, a chat vai va, na, chat vai sang uvin, ka chate boipi jong e. Ya thim am, thil an lep tu chu. Hi sa ka gadlut pa chu. Polang hi teng tah le, kharif dan dan chu na. Lim kitup lou um lou, amu le bol ha in. Avang insunga chu, pitai chate kha khan le na dinga chu. Leiset chu tung kele kit ing chu. Ana let dan dan chu Rav Eliyahu Pinkas. Ama in ai khat, a lekhabu suna kona ila diu hi na. Olo la hung che diu hin tin. Neo khat, hakdam a neo khat, a ping ka ting hi le. Minute 2, minute 3 tabang. Hakdam a sao diu a pi di ka ti ahi ni hong le sao angai pon na. A kisao pi be sa le in yan lut thei lou a um be sao diu. Hakdam a chom khat ga ping ka ting hi le. Tu chung parasha pi kisei em tia le. Israel gam hung lut teng tah leu, a gam chu hung chen lut diu, na. A ban teng tah le, a gou nang hoa ding, a goulu hung hi ding, a du a da hung kisei ta. Ben Ish Chai in ipi asei em tia le, Aderet Eliyahu lekhabu a. Ipi asei em tia le, a gam hung lut teng tah leu kiti hi, Eretz kiti hi, Torah seina jong ahi thei e ti chu. Na, Torah seina jong ahi e ti chu. A chu Torah a nahung lut pat teng tah le nahet ding chu, nahung chen lut teng tah le, a khang a nachesa ngai e ti chu. Goulu a nanei ngai ti chu ipi seina ham, nachate, a khang tan lou a to, goulu khat kiti chu, a khang a atan lou banga chu, Torah jong chu, ahung kipeh son teng le, a khang a tan lou ding ahi ti chu. Hethem chu na. Hichu achepi ding jol tah ahi ti ta chu. Hia chu, hiche atan louna dinga chu, Torah pa insunga kona, na le, atan louna dinga chu ipi bol ngai ham. Thil tampi tah, icha insung vet kho, a kho a hung, insunga ichate vettup a hung ngai ta chu, ahinla. A vettup dan pa chu, ikhel kit na le, thil tampi tah kisuhchochat vai thei kit na hi chu. Vetsahna khat in sei leng. Enjoy jong le, aban ban a in vet tho tho diu hi a na. Chapang khat chu ijep man a chu ching jeng lou chu, na le. Ana jep lou mai koi kit man a chu pha kit jeng ding ti nai kit lou pi chu. Apha dinmun um soh kei na. Chu la in vet diu chu. Ahin apoimo pen chu, akhohsahna pa chu vetsah ding khatvei. Hoshana Rabbah khat a hi, Hoshana Rabbah ni a hi tu kum a chu na. Ka Rav pa koma kache chu. Asei chu, hungin, jan khoa shiur kanei ding ahin. Jan khoa shiur anei a, question ngen, question ngen adoh, question answer, question answer ngen. Ahetna chu, wai, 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 wai. Question answer adonbut jouse chu me kol puma le jep pe chu. Shas pumpi baki chu ma. Shas khel Rishonim Achronim baki ahi chu. Anop chan, chom dan dan chu, ale kache chu. Jingkah hi lel thim ta chu na le. Shachrit jou a hi katou khom hana. Rav, question khat kadong nom e kati chu. Ipi ham nadoh nom chu. Rav, nang le kei vetsahna khat, nangin jong, leiset nan hetan na, nahan tan, Baruch Hashem, Pathen lungset in Pathen nakumkho jong hin tamsah in tin. Kei jong India langa kona hung kon kahin, kol ho la na, Gentile ho hin dan kan mu soh kei, Gentile ho chondan kan mu soh kei uva, India Israel gam hung kilhung ahin na, Torah hin kimu ahin. So, jet le vei chu apha se chu, akei khen tai chu Pathen lungset na. Ahile, ichate hovin, ipi tin bol u hen lang hile, amakho an kimu khen thei diu ham ti chu. Na, ipi ti an kimu khen thei diu ham. I kihou hen lang hile, jet le vei an kimu khen thei diu ham ti. Adonbutna asei a, adang aumpoi ati. Hoitah in ngen, adang aumpoi ati. Mitzvah nabol teng tah le, nathanop navetsah in ti. Na, asei le chan sei tah chan. Baruch atah Hashem Elokeinu melech. Soi thei lou chu, hethem uvam. Nasei teng tah le, kiu seh chu na Pathen pi sei, Rav Pachim in pi sei. Taona naman teng, bracha nasei teng tah le, ti thil dang natoh nakop ma le, nasei da chu, ti chu, Pathen hiche bracha chu kakidah e, ti. Bracha sei teng tah le, imacha dang toh kikop ding, asur chu. Na, kiu seh chu na chapang hon an vet diu nalai na. O, kapan bracha ho, Pathen thu chu hiti hi abol thei na. Anop nop ma dang dang toh kop thei le, ken jong dang dang toh kop inge te, adang dang toh an kop kop teng le, ahoupa chu anop doh pai pai diu ta chu. Hia chu phe bracha nasei teng le, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, asher yatzar et ha'adam bechokma uvra bo nekavim nekavim. Na, dang dang hijongle, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, borei minim mezonot. Ipi hijongle na, mitzvah khat nabol ta chu. Torah nan jil ta chu, na le, chate masanga. Torah min aseh cha hijongle, eipao a cha hijongle, nan sim ta chu, na le. Hoi ta fe, na. Lunglut ta, thanop ta, thanop na pa hin vetsah ta chu. Oh, chidush anal ta ve. Nahet na naote. Hiti chu, ahoina pa chu na an mu teng leu. Ola ahung khanlet na. Leiset chung mu dinga ahung um teng ta jongleu. Leiset chung aga mu uva, thilse aga mu teng ta jongleu. Ase, alungmit a chu henge, amaho mit a chu hoi di chu ase chu. Na, hijongle insunga kapan ahoi jo ane ti pa chu ahet diu ta. Chuti le chun khulanga chu pet mang talou diu ahi ti chu. Na le, a cha le dan dan chu. Chu in point poimo tah khat hung hin tin chu. Chu ya, chom lama sei dinga chu, eiho chunga kingam kit ma, minu mipa te chunga na. Epi le khat pa, no sa pa pan u ti. Tha, tuma sao di va got ni jong le, i sao sei va chu, point jo, ara pa thusei pa jo, lut loi loi jo le hen na. Hiti asei chu. הנושא בו נעסוק היום הוא חינוך של עצמנו ושל ילדינו. Hiding chu tuni sei diu pa hi chinuch. Hala chinuch pa chu ipi ham, eiho chinuch. Chule i chate chinuch ahi ti. I chate chinuch bol masanga, eima chinuch bol masat ding ahi ti. Hethem uvam? Ei chate khat masang uva, eiho chinuch kibol masat ding ahi ti chu. Chafetz Chaim in asei hi na man. Leiset chung khel ding kana gel e ti chu. Ka gel in ka khel gon hi la ka khel jou tapoi e ti. Tov, lefachot, ka gamsung u beh khu khel in kate. Ka khel kigot in hi la ka khel jou kit tapoi e ti. Lefachot ka khosung beh ka jou tapoi. Lefachot ka insung beh ka jou tapoi e ti. So hi a le ka bol thei pen tah chu ipi ti ai, kei le kei khel phot tang kate ti. Ama le ama kei le kei, kei khel in ahile, leiset chung pumpi ka khel e. Tuni nikho a Chafetz Chaim insung, Chafetz Chaim lou, insung kivat ta, na le. Houbol le insung a Chafetz Chaim um ta chu lekhabu kisim ni sia na, mi asang sang in an sim uva, ti mi tampi tah in, lashon hara phat lou dan, pi adu ada an jil tau chu. Acha, eima le eima hung kisim phat teng tah le, aban ban a hung cha la hi chu. Khatvei ka doh chu ka Rav pa koma, Harav, ahi he, question khat na dong in kate. Rabbi Akiva in tu khang a mi phoh thei ding um tapoi atin. Ole. Chuti hi a le ipi ti mihem ho isip phat diu tam? Na, Torah in hocheach tocheach et amitecha ti pa chu bitul chi a tam, kati chu. Chas vechalila. Rav pan ipi asei. Kum thum jen kan hil nahi talou ham eiti. Ipi ong Rav? Nahet ding chu mihem ho hi mashpia bol tho ding ahi ati. Ipi ham mashpia? Hetthei nia thusim khat gasei leu hen. Rav Ephraim Kachlon asei a, ipi asei a. Phat khat na hi Rav Shach toh a student khat hi Bnei Brak a potdoh hon ahi. Aga potdoh hon a hi, hiche tai Rav Shach hin asei chu. Khat student pa koma, ven, Shabbat ni hi a na. Ibola Bnei Brak a hi Shabbat ni a gari tol tam louva, Ramat Gan, khokom uva Ramat Gan a khu Shabbat ni a gari tol kikhap lhai jeng u ham ti chu. Ipi asei a student pan. Bai chu a Rav, pshita, bai, abai chu me, ipi lai ta chu ham. Eiho Bnei Brak a hi Torah jil, Haredi itam uva. Khulanga Ramat Gan a chu Chiloni itam uva le ahi e ti chu. Hiche ho jeh na chu, eiho langa gari tol lho mama langa tam u ahi. Rav pan asei khel e ti. Hichu nahet ding chu, hiche jeh chu hilouvin, Torah Israel a, eihon laimun a, Bnei Brak a Shabbat man pau hi, a power thenthona power pa hin, Bnei Brak sung kah bou ahop jou ahi ati. Sutheng be cheh ahi tiuvin na. Shabbat man pau hi suhat cheh leu hen, Ramat Gan gei jong ahin huh phat teng le, Chiloni ngen hi vang uva Shabbat ni jong gari tol ngam lou diu ahi. Na, chu ipi sei nai, eima chunga kingam. Insung na le. Rav David in sei hi nama, Torah hin jil pan ho le, Kung Fu hin jil pan ho, danger deh seh ne ti chu. Torah hin jil pan, tshuva hin nei pan til til khat chu Rav Pachim in ipi asei. Torah, tshuva hin nei til til. In hung lhun le, ajinun Korea film avet. Itin avet thei, pho je. Na, numei khat jong hin kikhen ding tai ti chu jipa toh. Ibola, Shabbat ni jong, Shabbat ni, Shabbat jong kamu, kave nom, kamu nom tahih e ti. Ibola chas vechalila ibola ti chu nasei ham. Shabbat ni popo le, kajipa in hung kile popo le, hung kile teng tah le. Imacha, iti sei da, item khat na, imi jouse ready sa na umlou le, table, alung ahang in kitom in table, hitabang chu, hitabang ho chu kadei poi. Houbol mi a hitabang ho chu kadei poi. Chas vechalila, na le. Lo, ma pitom, sui lou di chu. Ipi ti ai, in hung lhung ta chu, het ding chu, Vilna Gaon ipi asei ai. Leiset chunga kahung pen a, kahina kasem phat lou a le aphachom poi ati. Kahung pen lou um poi ati. Eima hung kisem phat ngai chu. Ti chu ipi sei nai. Najinu ho abol behseh nailou na, tov behseh nangman kipan ta. Na le, nangman kipat phot na, koimacha pho ngailou. Nangman houpa chu ahi bang chan a nan bol a, in nung lhun ta. Na, in nung lhun a le, ipi ti tai, Shabbat ni table na kisem nailou chu. Baruch Hashem le ha, kila chu na sem ta. Alou najinu chu kithopi lou le ta na chu ajo lou in dingin. Chuti le, oh, houbol ho, hitabang ham, kei hou katha nom e ati. Na le, Israeli hon, al tiye tzaddik, tiye chacham ti chu. Adih pa hi gu hin, aching jo pa hi gun ti pa chu. Chu in mat toh teng tah le khun houbol jong nom ahi chu. Ahipoi le, ipi sei, בעניין סוגיית החינוך, מצינו שני מהלכים. Chinuch chungchang thu a hi, het ding chu lampi ni aum e ti chu. Lampi ni pa hi kilhen khel nge nge a le, avangse pa kiti. Kilhen dih nge nge le avangpha pa kiti. Nimshal otam me olam refuah, a mashal kila ute ti chu, olam refuah a kona, medical langa kona. Ipi ti sei diu ham, לפעמים יש אדם פצע בידו, רופא מורה לו למרוח את הפצע משחה. Khat veve teng tah le, mi khat kisukha ta chu. Na, mun khat na kitat, a be lo le, ipi ham kihepoi, atahsa chunga tipopna khat nei ta chu. Na, le ipi bol ding ham, khat veve teng tah le doctor pa chun avet ding. Oh, na rai a, akoh, ati, abol them khat um hi na. Lou hi nu le chun phatante ti. Achunga kona, anu a le dam. Na khat teng le ipi asei. Avetna le, oh, chuvang adih e. Lou chang na neh lut tho ngai anti ta. Antibiotic na neh ngai. Katei, ai chilai na chu ka oi sunga lou chang alut chun ipi achem phat ding ham ti. Ahet lou jeh na chu. Hiche antibiotic asung hiche ahung boldoh thei pa chu asunga hit um ham na le ipi ham virus um ham khat na hi ahi chu chu doctor pan amu chu. Na, en kimu talou, hiche lou chang kaneh toh chun na ka khut abol chu ipi kikhibatna um ahi jong. Ma chu na neh a kona chu hiche lou pa chun a virus ho chu ahin tha ding chu. Chuti le chun hung dam ding chu. Na le. Hiche teni kah chu het khat hung ngai tai ati chu. Hia chu, חינוך jong chu tabang chet chu ahi ti chu. חינוך jong het ding chu khat veve teng tah le. Ipi asei, פצע חיצוני רק מעיד על החיידק שנמצא עמוק בתוכה. סליחה, סליחה, סליחה. כך גם בעניין חינוך, חינוך a tabang chet chu ahi ti chu. כשילד מתחצב, לדוגמה, ישנה אפשרות ללמד אותו כיצד לדבר, להרגיל אותו בזה. אז het ding chu, chapang in pao dan ahin het talou pi chu. Na, kam phalou ahin man ta chu. Anu le apan sen jeh jeh ta chu. Ipi ti ahi, אך ישנם מקרים, chuti le chu khat veve teng tah le khat veve beh a polanga kona lou kinu banga chu khat veve na gah beh pi na sei ham tia sem phat thei hi ji chu. Ahinla ipi ti tai khat veve teng tah le, hiche ahin seidohna pa chu, asung langa kona natna jeh ana hi ji ahi. Na beh tho a le, imacha phatchom kit lou ding. Na le, i jep tho a jong le, aphatchom a di um lou ahi chu. Hiche lai tah chu ipi asei, שחוצפה נובעת מנקודה פנימית כלשהי, סליחה, שהחוצפה נובעת מנקודה פנימית כלשהי. Hia chu, ibola ham ti a le hiche, anu le apa, angailou, pao ngailou a ahin hou thei pa chu, hoiya kona hung kipan ham. Asung langa kon joh chu. Asung langa aboi khat aum ahi ti chu. Na le. ולשם כך לא יועיל ללמדו כיצד לדבר. Hia chu, pao dan nahet lou nati a chu, imacha kisem phalou ding ti. Ipi asei ahi, כי המכה אינה בפיו, אלא בפנימיותיו. ונשמתו ישנם זיהום כלשהו שיש לעוקרו מהשורש. Asunga tua in chu a antibiotic neh a hit that pa tabanga chu, asunga ama jong virus themkhat um ahitai ti. Hiche virus pa asunga kona tha ngai ahi ti. Iti bol a min vet diu chu. והנה בחינוך הכללי מטפלים בדרך כלל רק בחלק החיצוני, איך לדבר, או מה לדבר, או לא לדבר. התועלת מכך מוטלת בספק גדול. Chu alhangpi a chapang ho חינוך in pe teng tah le ipi ti ahi. הכללי, alhangpi a ipi abol jiu ve, apolang pa bou a lou nu banga chu abol jiu ve ti chu. Na, nahet ding napao teng le, jan nei tah napao ding, hiti napao ding, khuti napao ding, ti akihil tho jiu ve ti chu. הן כבר שמעו שבשואת האיומה היו שני נעשים, יימח שמם, שבשעת שהביאו גופות מתי הגזים, סליחה, לתנורים, אמרו אחד לשני, ביתה או דנקה, בבקשה, תודה. Ipi asei, masanga Holocaust na um lai a jong chu, ipi ti ahi, asang asang a Jews te ho, Jews ho ana thau chu. Judaism na le, asang asang a ana kap lih u chu. Hiche pet lai tah chu ipi nati ahi. Hiche pa chu, hiche lai pet tah chu ipi nati ahi. Nazi ni chun, Nazi ni ana um hon e ti chu. Akhat langa ipi abol hon ahi, Juda mite ho, khat na gas chamber a sol lut u na le, gas chamber het na le, room len tah tah bit chet a bol uva, Jews ho jouse asol lut uva, kham tup chet uva, gas alha lut Jews ho. Achu asa lam lou a mi atha tha jeng u chu. Hiche na a chu, hiche abol nau a chu ipi ti ham ti a le. Gas chamber a mi, hiti mi siboi a pang, mi that na pang teni chu. תודה, בבקשה. Angai tah a kihou kit hon ahi ti chu. Mi that na jong pang ngal hon, ahinla, akihoulim hon a chu ve khat in תודה, khat in בבקשה. Lungset tah a nabol pi thei dem. A polite kit hon dan dan chu na le, aphat kit hon dan dan chu. Chua kona ipi mudoh thei ham. Phatmona nei, mi pha ahi nati hon, nati dem ste ni chu. Ti nai sai lou di chu na. Ale phem le aboi chu, asung a kon poi ahi chu. Hitabang ho chu, pao dan nahi la phachom dem. Umchan dan nahi la phachom dem. Chi chet chu hi e ti chu. Mihem chu, thil khat bolset hung um teng tah le, na le, asung langa kona hi si hi e ti chu. Paracetamol chang khat ne a, Acamol chang khat ne a, dam jeng thei ji lou vai. Chang khat dinga dam jeng le, ol teng le, ahung kitha pat teng le, khoh che ji hita. Na, ve sai ve, hine ve חינוך כללי, se sai to. כלומר, הכל תלוי בתוכה הפנימי של האדם. וצורת דיבור נאותה אינה ערובה לכך שאדם זה נעשה כבר עדיין נחמד והגון, וקל וחומר לא ירא שמים וקדוש. Ipi ti tai, ya su boi, alhangpi a boina ho hi, ipi ti ai, chapang a boina ho hi, asunga kon, ahina a kon, hung potdoh ji ahitai ti chu. כשבאים איפה לחנך ילד, יש לעבוד בשני המישורים. Hia chu, chapang חינוך in pe teng tah le, lampi ni a kona che angai ti chu. Ipi ti bol le, online vet diu chu. ראשית, amasapen tah, het ding chu, עלינו לדעת יסוד חשוב בעניין החינוך, שכאשר ילד אומר, תורה ציווה לנו משה, על אף שהוא אינו מבין דבר, המילים חודרות לתוכו, משפיעות קדושה לנשמתו. Chapang khang, tiu pan pan, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Chapang hung khang, hung, iti sai dam. Hung khangdoh til til, hung pao thei pan pan. תורה, תורה, ציווה, ציווה, לנו משה, מורשת קהילת יעקב, ti chu. Na. Igel a le, טוב, נחמד, חמוד. Nagel khel e ti chu. חמוד na kichai lou. Hethem vam. Thil neocha a nagel pa chun, thil lentah a boldoh thei e ti chu. Nagel a chu pasuk khat chu seichai le seichai kichai jeng. Gel, nagel khel e ti chu. Ipi sei ai. ייתכן. Hiche pasuk khat asei jal a chu, ipi sei ai. שבזכות אותן מילים הטהורות, שהוא דקלם, בהיותו פעוט בן 3, הוא יתאפק ולא יענה דבר כנגד דברי אשתו. Akhoh le, hiche pasuk khat seh seh asei jal a chu, ipi ti ai. Kum 30 jou le, hung ji an nei ding ta chu. Ji an nei ji toh hung kichen, aji toh hung kinasang hon ta chu. Na, ahinla ipi tai, aneo lai a kum 3 alhin pen a, תורה ציווה לנו משה מורשת קהילת יעקב, ati pasuk jal seh seh a chu, leiset chung pumpi hung kikhel ta. Ipi ti tai, ajinun ana housetna le, hiche זכות jal a chu, thip ta chu. Na, athip ma le, kinahna hon chu hung bei ta chu. Hethem vam. Hung thip hon phat na chu, akinahna hon chu thip del jeng a ta chu. Hethem vam. Ibola ipi jal a hai chu chu. Kum 3 alhin til til a, תורה ציווה לנו asei na chu. Na, ana sei hih hen lang le, langa chun khat nun ahung let le, ama ahung let gut di, ama ahung let gut di, ahung ti teng tah le, ti tai chan ne hung poh kei ding, kikhen ne hung soh thei ta chu, na le, hiche veng doh a hung pang ta chu, langa Torah chu chang nga seh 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 pa chu. Thil neocha cha ho hi, imacha lou thei in gel hih in ti chu. אלא כשם שנוטלים תרופה שהשפעתה לא תמיד ניכרת על החולה באופן מיידי, כך גם לענייננו לא תמיד התוצאות מגיעות מיד, אך הן ודאי יגיעו בזמן כלשהו. Ipi asei ai, gel lou i neh teng tah le, i lou neh pa khu, i mom pet na dam jeng lou chu, na le na val lut ding, asunga hung min ding, ol ol a, agu hung kipan pan chu. Hitobang chana chu na het ding chu. Chapang aneo lai a, na le, thil apol phat ding le, apol set ding le, imacha lou in gel hih in ti chu. Adia eiho a ding a, aha, aha, chu, aha, aha, khat chu. Chapang ho ipi kisei ai, Rav pa kan India kom lai a, Rav pa kom a ipi kisei, Rav. Ahi he, kha ve tina ka jinun. Na, chapang nao an don jou lou kum um jin tin le chun phone ho avetsah jin, iti na gel am tin. Ha, ta hung lu ha ngai chu. Phone avetsah ji ham. Iti ta nao ipi ti ham kati. Phone, chapang phone na vetsah. Kijou talou la chu la chapang ho ilo diam. Iti ka jou poi na ti na nu le na pa dong in iti phone be na don ham. Iti bang chan chate na don be. Thil nom vang ilou. Tu chan a kibon bon nalai na. Chu jeh a chu gal sat ni bang kit le chun. Na jinu toh nei khen lo thei na. Aha, dan dan chu. Ching, thil hi na iti bol ing kating hileng. Thil nu se la to a kho ol ol a. Hung pha thei, hung pha pe pe na, na. Ai la, bol ding chu tam nalai, chom lama sei dia. Ai a chu, ipi hai, insunga jong na. I kihel a le ipi, ani ol ai chu la ipi, ipi jong sei de ham. Chomkhat ven tin let tin dalha tah tah. Chapang aneo la phone kipe ho, tuni chan geiya phone alha na het kha o. Het kha lou, ken wa. Het kha lou. Rhymes avet u bou chu, ipi kho dem, ing sap pau them khat in he vin tin. So, an vet ta chu, khat na rhymes. Ajing tin la ipi an vet de hai. Barbie ho an vet de ta. Ajing tin la ipi an vet de hai. Na le, nungah ho an vet de ta. Nungah ho, ahin la ta kichep nau ho. Aban ting ta le, nungah ho, keu tol de de a lam ho an vet de ta. Aban ting la Korean film serial lunglut de. Aban ting la, ho che, ho che, ho che, ho che. Kichai ti um lou. Meidel jong, alet dan chu masa ta le na pi sei ai. Egypt gam hi, Egypt gam hi Kush gam toh te dinga hop 60 a hop khat bou ahi ti chu. Kush gam hi leiset chung toh te dinga hop 10 a hop khat bou, hop 60 a hop khat bou ahi ti chu. Leiset chung hi van gam toh te dinga hop 60 a hop khat ma bou ahi ti chu. Meidel hi, meidel toh van gam ite a le, meidel hi van gam sanga hop 60 a hop khat ma ahi ti. Sikha, van gam pa chu meidel toh te dinga hop 60 la, meidel chu hop 60 ahi a le, van gam chu hop khat bou ahi ti. Meidel chu chana lien ta. Ahin la, Dimalan pi sei, kha khat la sei uvin, meidel en la shiur, a size um poi. Ibola, Farsi hon asei uva, ajeh chu, alut akibe chana, size lien cheh cheh. Na, tabanga jong chu, phone ho jong hi meidel hi ahi. Na le, neo cheh cheh ngai lou, lien cheh cheh jing ahi. Chu ipi kho dem neo lai, kibol khel na lien pen hi ahi. Chate phone in choisah ni ni chu, jeo akichai ta. Akichai ta. Ahinla, abol dan, atham dan het kit ngai na, ajeh chu. Tham khel kit na le ji toh ong kit na sang thei, pot kit thei na. O, atham dan chi ngai chu chomlam pen a sei dinga. Abol dan het, ipi le. Achomlam, ipi chu ta jong le, isei pau chu ipi ham ti a le thil neo cha cha ho hin lien tah tah mashpia bol thei chu. Jan, ipi chu ta chapang ho hin ipi ham ajil masat pen u. Shema Yisrael hi na le, jil nom masat pen ve ta. In lhun ten ta le, imut di ko le, Kriyat Shema kisim ta chu. Shema Yisrael, chapang, atu ka mang tau chil cha, Shema sei ve ta. Thil neo in gel in ti chu. Na, khatvei thusim khat na um a. Rav khat hi mun khat a ga chena hi. Ipi ti tai. Rav pa hin, a in neipu hin, ipi abol tam ti a le. Rav pa hin khut a, cha, kiddush an bol tam chu. Kiddush an bol nauva hi, Rav pa hin khut asop. Asop jouva hi chapang hon khut an sop. Aminu mipa an sop jouva, achapa hin. Kum 3 val hi kum 4 kum 5 na. Hunga khut an sop chu. Ala khut asop la hin, asop dan chu dih lou ahi chu. A Rav pa hin, boi, boi, hung tan tan hi ling kate bol dan. Apan kate Rav hung len le het tho tho di chu. Abol bol bol sah phot ding ta hi, ha su bol ngai lou chu. Ka beseder. Ta ha. Ahile, ipi ti tai. Chomkhat jou an an neh leu. Adan chu, atuh den kha khat, a table pon chu atuh den kha ham khe talou. Na, alo la khi ham khe talou. Aka neh lou ninga. Phem khat galang e ti chu hi dia. Aga kum lha lhai le ban cha an kai chu an yo si tol chu gama ta chu. Pang ting do a. Bol ngai lou e kati lou. So lhai jeng na. Aso lha jeng pana chu Rav pan ipi sei. Kahet thim e ti chu. Mitzvah ahung hi teng. Ahet chu ibola Rav pa chu ama koma hung khol jin ham tia le. A upa tua chapang pa, a upa hi se ata chu. Se che che ata chu. Ibola, aset pa chu hung in lang. Na, Shabbat Kiddush teng na hung kihoupin lang, neo khat sem phat thei le tia akou chu Rav pa. Le Shabbat Kiddush a ipi ti tai, chu chu hung table jouse a bona kai lha phat na chu apang ting do hung luhang a an ve a. Hita chu hung su se so jeng phat na chu ipi gel e. Api sei le apa koma chu. Kahet thim e ti. Netilat Yadayim hil ding dan a chu ahung let teng le hethei nante ti a. Lhagao thil a chu. Tahsa thil a hung keh phat na, iti dan a hung let teng le het, ahi ne nante nati lou ham ti. Hiti jeh tah tah cha len pang na kisuhset e. Het thim vang. Thil neo cha cha hi chu na le. Neo cha cha jeh a thil len tah tah hung pot ahi. India kum lai shiur khat ka ja doh a ipi asei. Nisa khu tekah thip dan dan chu. Thing khat phut hitin leu hen. Nisa hung kitol a chu. Na. Nisa hi, nisa hung kitol a chu. Alo, leiset a kipei ti taute. Ipi chu jong le thing na phu pa khu. Ale pa khun. Centimeter 1 achalna dinga nisa khu kilometer ijat alhai ta dem. Na, tabang jal a chu eiho chulai set chung, chulai mun a thil neo cha cha ti a igel pa khu, ol tah teng tah thil len tah tah a sona thei hung hi. Hethem chu na. Tap tap masa ti vin. 7:20 chan na. Seidoh kham kham seidoh ti vin na. Ipi ti a, Bein Hazmanim hung lut ta chan. Ipi ti ham tia le. Ipi asei em tia le, Mira yeshiva chapang ho, ipi ti ham tia le, apan sei hi. Khatvei ka mu ve ti chu. Na, kum seh le mun khat na hin kijen ding na chi ji ve ti chu. Hung kile ji chu. Ibola kum seh le chapang jouse chu ta chu na pa chu vei pe u ham tia ti chu. Ipi na ti ham kei khet them be se. Ayong le. Ipi ti ham tia le amaho hin. Ni seh le athao thao ani ajiu ahi ti chu. Athao tam tam ani chu. Yeshiva um in le lo na. Gong keng keng boi dan chu ka thao ante ti athao thao ani ani ajiu ni seh le. Ani ajo jo le ka thao tam tia ka kive ji jiu ahi ti chu. Hethem vam. Thao gi chu ni khat na kikhel ding pai thei lou chu na. Ani tabang ma a chu thil jong chapang ho hin sim phat ding ti chu ni khat na kikhel ding thei hi poi ti chu. Chujongle thil neo cha cha ho in jong ol tah teng tah le akhel na thei len tah tah anei thei ji chu. Hashpaat Halimud eina ni kei khat ni a tia chu, ipi ti ai, mi khat chu Rav len tah hung kai ta chu. Ka chapa din phat ka nei tapoi anti ta chu. Na, tov, Gemara sim khompi di le, tov, Bechava nung tang Bava Metzia, Bava Kama, sim khom te ti chu. Ema Torah Chumash, Chumash a thusim ho them seipi ding ipi, pa chu mong. Na le, thusim ho chu lekha jong kisim thei na, sim na ve tau. Na gel khel le, ti na gel. Sabbath table hung tou ta na. Ni pa khat chun pi abol de hai. He ding chu khatvei, iti ham khat na, alona jong kasut kha hile kalom a. Ipi ti ham tia le, Juda insung khat kiti chu chapang ho hin, ipi ham avet ton diu chu, tzadikim ho chu, na. Khan pi asei ai. Tua, Shlomo lengpa in. Kol ish, saka ish lefi mehalelo ti chu. Mihem kiti chu, avahchoi dungjui chu ahi ti pi seina hai. Mihem in, itobang, nang chu itobang mi nahi ham kahet nom a le, ipi ham napachat chu, India a kium lai a pi te. Survey fellow ho. India seminar a kona hung kile jiu. Alou a le, khajana hung pang ho. Na le, i vetna le chun houbol tah tah, hougut tah tah. Ale, guhthim chu, acha a kihoulim nau, i ga ngai kit a, ipi thu kihou kit uve. Ball pet thei Ronaldo toh Messi thu bou leng kit ahi cha. Ahi nau kiman ta cha. Na le, Torah ngailutna dihtah, ni dihtah nei khat chun, thil dang thu a vet lou ni cha. Na, ipi asei ai, khan, Yanuka, tua, tulai dia, chapang chai vang, na le, Rav len tah hung kai tua, i la kha diu ta chu koi hi. Ipi te ama hi, question doh chu, Rav, tu khang a hi chapang ho chinuch bol na dinga, chapang ho chinuch lou. Yeshiva ho la dinga chapang ho, na. Iti le, thil dang dang phone ho ta thanop mo, dang dang thanop na ho an nei them ti chu. Rav pan ti don ma nei. Torah tuina dihtah in he khat chu, thil dang a thanom ngai ta lou he. Ibola chu a thanom hai. Ajeh chu, Torah a tuina dihtah nei na lou jeh ahi ti chu. Torah a tuina an nei thei ding u. A chu pi abol ngai, tzadikim ho amu sang ngai u. Na le, tzadikim ho atup ngai, apao doh chan le tzadikim ho thusim pot ngai. Na le, askei vang a, Bava Metzia ho. Lo ha Masechet kina kichai tan le, Seder hi jat jat na kichai tan kata ve, Talmid Chacham, Av Beit Din pa. Hiche lungthim pa chu anei ngai u chu, na le. Hiche pa chu hoiya kona hung kipan ai, minu mipa hung kipan cha. Insunga koi thusim nasei em. Na, ale insunga Ronaldo toh Messi thu nasei ai, ale Rabbi Akiva thusim nasei em. Na, ale langa, India langa na um ho, Meitei ho le eimi ho Kuki ho gal kisat thu nasei sei ai. Alou ale langa, Baal Shem Tov ho thusim nasei em, Vilna Gaon thusim nasei em, na le. Thusim ho be, Tov Beseder, Gemara kasim thei tapoi, kahet thim e, na. Acho ding jeh a jong chu la hi, adia kei shiur kanei te, thusim ngen, thusim ngen, thusim ngen, kasei, kasei jeng chu. Na le, cho a hung phatchom na ding jong hung kit nai chu. Cho a hin het te le, cha thei ho kiseipeh thei na. Tzadikim ho thusim ho, hin kia het. Tzadikim ho thusim pa chu insunga hung kia sei teng ta Rav Avigdor Miller in sei chu. Amaho nong, wa, kapa in tzadikim ho amu sang na, lungsim va chu um le ta chu. Hethem vam. Chu hung hin tin. Masanga ipi tia India kim lai a. He pu, thusim eiseipeh o, chapang ho na hung jiu chu. BSA, chulai a chu, masang lai a chu. Khaviom te pu na um in tin. Chua thusim chu angai uva hoilai lhung diu. Hethem vam. Lenchonghoi thusim, Jonling thusim angai uva hoilai lhung diu ham. Henge, chihna tahtah jildoh thei um ji a chu. Chu mi tale. Tangpi a te, sion thusim sei teng, chihna seidoh be ji talou. Thusim pa bou um ji a, chapang hon chu hoiya kimat to ta diu. Chu mi thusim mi tale. Chukhel a chu Israel gam hung lhung hita uva, chu thusim ho in het u hita le, chati kimo pachat ngai chu na. Amaho dunggel chu va gal ngam chu. Na, va. Hiche chu hilou. Ipi ti ai, changkhat pu chu, ana hat dan dan chu. Chu ipi ai, aphatchomna diu um talou, chu het uva. Ipi ham hung phatchomna diu chu. Rabbi Akiva iti chu ana hi na. Ahilou le. Tu khang a Rav Ovadia Yosef chu ti ana hi na. Rav Moshe Feinstein ti chu ana hi na. Va kei jong kahi nom e anti thei ngai chu. Hiche pa chun anti khou diu chu. Thusim khat le ni ma ga sei kit le ti na chu ta hon a chun. Khatvei a chu Rav Ephraim Kachlon lekhabu a kamu da. Thusim hoitah khat. Ipi ti ham tia le. Rav Shmuel Wosner. Rav Shmuel Halevi Wosner. Koi ham tia le Ashkenazi te dinga tu khang a posek lian pen loi khat. Na, Rav Ovadia te amaho toh, ana kihel khel lou le amaho toh, ana kigop jing mi hin te. Ahile, hiche thusim hi, asei pa hin, athusim chu ama tah in aga to a, Rav Ephraim Kachlon koma asei a, aman lekhabu a ana jih lut. Na, atoh pa tah chun. Ama hin ipi asei em tia le, khatvei hi, tang, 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 khatvei hi ipi ti tam tia le. Rav Wosner, a in a kona hi, kichondoh gu hi e ti chu. Akichondoh gu jeh a hi, chapang pa khat gollhang pa, mipa hi gache a, a Rav pa chu aga kithopi chu. Aga kithopi na hi ipi amu tam tia le, lekha peh khat amu e ti chu. Chu lekha peh chunga chu ipi kisun ai, lallukhuh lim kisun e ti. Lallukhuh lim kisun a, anoiya chu Av Beit Din Shel Lodz tia kisun e ti. Na, Lodz kho a dinga, Germany a kho khat na hi ai chu, Judaism mi ana tam u na. Lodz kho a dinga Av Beit Din pa tia kisun ai chu. Pencil a, na le chapang drawing a kisun ai chu. Rav, ipi ham chu hi tia. Rav pan ipi sei. Oh, nei doh ngal ngal hi ta le, hung ana seipeh ing kate. Ipi sei. Kana neo lai in kum 17, neo tah bou kahi nalai e ti chu. Kum 17 jong nahi ve ta, chapang cha kahi nalai e ti chu. Lublin a Rav Meir Shapira yeshiva a kakai got e ti chu. Lublin yeshiva chu amaho khang a dia aminthang pen loi chu. Tu khang a eihon Porat Yosef, Ponovitz ti a het bang uva na. Amaho khang a Lublin yeshiva chu aminthang loi na hi. Lublin, yeshiva Lublin, Slabodka ti ho na. Aman Mir ti ho, aminthang loi pen na hi chu. Ahile, Lublin yeshiva a chu kakai ding kati, Rav Meir Shapira hi koi ham het ding uva le, Daf Yomi het u chu na le. Nisea Gemara sim ding, kum 7 deu teng tah le, Shas pumpi chai ding na. Hiche system pa hin pandoh a chu Rav Meir Shapira. Het him vam. Rav Meir Shapira in ipi asei em ngai leu hen. Ese ha, ama yeshiva a chu kakai got ahi chu. Tzaddik lentah Holocaust a kon hung sohcha mi chu. Ahile, ama koma hi gajil ding ati. Aneo lai a hi gache, agache. Ale agache na hi. Ipi ti tam tia Rav pa hin. Yeshiva la lut ding kati na hin hijongle. Nanga dinga hahsa behseh ding ati yeshiva a hi. Nang lut na le hahsa behseh ding. Hia chun ipi nabol ding ham. Sikha. Yeshiva hi hahsa behseh ding seder ho na. Mi yeshiva hoi pen loi ta na seder chi dan u. Aha thei chu. Ipi asei ai. Ol in na jep lang teng tah le hung in ti. Tun na la lut thei pong kate. A Rav pan ta seder ipi kisei ding ham na. Potdoh ta chapang cha nalai na. Ga potdoh a, apotdoh got le hin, eiho lang thu kisei le, Waze, movie na ga le, a kevet chu pungkal 2 jou le na, train di pa hi pungkal 2 jou lang tah le hung di chu. Asipha na ipi agel tai, oh, so hi a le, hitin bol ing kate. Yeshiva a chun kinung leng kate, lekha chom khat sim kate, pungkal 2 jou le hung kit leng ahi, ati chu. Asei banga chu yeshiva a chu kinung lut kit na, lekha sim ta. Lekha ahin sim, ahin sim le, koi hung ai, Rav Meir Shapira hung lut ta chu. Rav Meir Shapira hung lut na, ipi mo. Kate, nati nailou na nang. Henge Rav, pungkal 2 jou tah le bou kai khat hung ding ahin. Pungkal 2 jou tah le bou hung ding ahi e ti in na le. I ka loi tam te ati chu. Ya, shi bol ding helou, khonga yeshiva, Torah, ti sei dan phat, sumang sangin, Torah, chomkhat kisim in ti a, Torah kong sim kit ahi e ti. Kong sim le. Rav pa, oh, chan ga phat man lu na sa na, ka la lut ding tai tin, ala lut tai. Het him vam, ala lut ta chu yeshiva. Ala anjil. Anjil, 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 anjil le, hahsa ansa ta chu. Na. Hahsa an sa pi bol tai. Hahsa an sa behseh phat na hi. Hahsa an sa behseh phat na hi, se de chu sei banga chu mi chapang chu pang nalai na. Tan lou a ti sun lhum a an chu. Ahung genthei behseh phat na hi. Yeshiva dalha tang kate ti. Kigel lha ta, jan khat hi. Upai mong mong kate poi jan khat hi, yeshiva kapot ding tai ti a gel ta chu. Achai chai na hi. Ipi gel le, lekha peh khat la tua. Keter lim ajih a. Na, lallukhuh lim ajih a, anoi a, Av Beit Din Rhodes. Rhodes kho a, Av Beit Din para, Dayan lenpen pa tin asun e ti. Asun in, alchang in kikhuh in jan kho a in, kei Av Beit Din Rhodes pa kahi. Nikhat teng le Av Beit Din Rhodes kahung hi ding, chi yeshiva kadalhah ngei ngei le. Imacha kaso lou ding. Ka um den ngei ngei a le, kajil te a jong le kapan tei tei ahile, nikhat teng tah le, Av Beit Din Rhodes a, Av Beit Din a kahung pan ding ahi ti chu. Ka them vang. Nikhat teng tah le Av Beit Din a hung kigel to chan in taun kachal in ahile. Achai chai na tuni a koi hita, Rav Shmuel Wozner ti leu. Ahelou te um talou chu, adia Torah jil ho na. Alen pen loi a hung pang ta chu. Ahinla hoiya kona hai a kitilkhou doh na chu. Tua sei u chu na le, neocha a kona chu na. An jia, keter lim an jia ama le ama hung cha kona hung kitilkhou ahi chu. Ya chu chu sim ho in seipi chapang ho na le tua, adia chate ho yeshiva um u, um nom lou na, ning u kitel. Iti kah le yeshiva hi kadalha dem, iti kah le kapotdoh in mun khat in ka um in phone katham in, chi lunggel bou nei u chu. Chi lunggel pa chu iti suhlhap pi ding hai. In nahung lhun teng le, Shabbat kiddush te bol teng le, nang houlim in ti ding lou. Mipa nahi chu na. Tha pi di kha ve le, houlim sa, ase kati lou na. Ahinla, mipa chun ipi abol ding hai, tilkhou ding na. Thusim ho chu aseipi ding. Hiti chu hung kipan ahi ama hi. Ridbaz, Rabbi David Zolowski ham kati hin, ti kahet khel lou a le, kum 80 masang thu a, Rav David neo a thusim na sei kha ta na. Ipi ti ai, apa hin, me na chu a, na kihin ho, na kihin so ji vai chu. E so ke thusim. Na kihin so ji a, i het bang uva chu. Yeshiva gache le, ava, Torah gache, ache chomkhat chu in hung kile, hung kile phat na, alungkham ta, ipi kaloi tam, Rav neh ding kanei tapoi, ipi ding kanei tam. Kapa, Rav pan in nodoh ta, ye, fee kape jou talou phat. Apan ipi asei ai, boi, chin ti, ati. Na, chin ti. Ke, atap lai ta hi vang a chu, thing aga chom kit na, natoh ding a chu, achai ta chu, chini kho ding a chu, na. Thing aga thah chom kit na, achapa ding a pan la kit ding chu. Chapa nang pia pa lai, kha pia kinung le, sum chu kichoi a, chi a, kinung le a, Rav len ta hung hi doh ahi chu. Chomlam tah kasei chu simpa chu. Na, ahung let jou a ipi ti ai, nikhat ni hi, houin khat na hin, shamash pa ahung lut na hile, tehsapu khat na kap amu e ti chu. Avet le koi nahi ham tia le, Ridbaz chu nahi ahi ta. Avet le Rav, ibola toh na kap ham tia ti chu. Tuni kapa yahrzeit ahi ti, kum 40 50 masanga be. Rav, ipi ti da, iti dan in ong, ven, Torah na, Chachamim hon asei lou ham, kum khat khel a, mi dinga, iti sei ding ham, more, lunghempi ding phal ahipoi kati lou ham. Na le, ibola na in chan, kapa chu mipa dang toh kibang poi ati. Na, hichan a chu ja sem sei pau sei pia. Na le, hichan a chu pan na la hi e ti chu. Hiti bang pa dinga chu, hin khulung kei a ka ding jong le khoh poi ati, ati. Chu chu ti kimo simo chate seipi ding na le. Chu chu ahin ja teng tah le, ahin ja ja ahin mu mu teng tah le, achai chai na teng le, alungsung uva hung lut ding na. Lungsung uva hung lut teng tah le, o tzadikim ho musang na anei diu ta chu. Tzadikim ho musang na anei, anei, anei teng tah le, ti ding hai. Amaho chaina le tzadikim ho hung hi diu. Chupa chu alut phot ngai na. Chu thusim neo chu kaseipi ho hi, imacha ahipoi tin la hin ti chu. Hia chu. Ipi asei ai. השפעה הלימוד אינה ניכרת מיד. Aneo lai ho a jong Shema ho them asei u. Na, בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ asei u. Na le, gel dinga chu imacha louvin gel hin, halakha khat le ni, Yalkut Yosef a kon ahilou le, na le. Da, bita halakha yomit ho them kisim sa. Imacha louvin gel hin ti chu. Hiti jal a chu ol tel tah le hung khanlet ding pa chu. Na le gel hin ti chu. Insunga jong thusim neocha cha hijongle, na sei pa chu imacha louvin gel hin ti chu. Hiche ho neocha cha ho nan seipeh peh jal a kona chu ahung let teng tah le, len tah tah, hashpaa len tah tah anei ding ti chu. כל פסוק מחומש משפיע על ילד לגדול ולהיות ירא שמים ti chu. Pasuk neocha cha Chumash a kona, themcha cha jongle na seipeh a kona chu, kham kham a na seipeh a kona chu, yirat shamayim len tah tah anei doh diu ahi ti chu. הבעיה של הורים רבים היא שהם רוצים לראות תוצאה מיידית מהלימוד עם בנם ti chu. Het ding chu chapang mipa tampi tah hin ipi gel vai. Chapang ho chu tora jing a, ipi jong le, lekha sim khom ting tah le, na le, he loi loi leu. Nangpa hi gang jep dan na chapa sanga kha. He loi loi leu. Khat loi loi leu ti. Ahet thei lou le, bil he ding, jep ding, kigel chu na le. La, iti chun gel hin ti chu. Ipi asei ai. Cho jep tah tah hi, achate hil ngap cha lou tam ji tauve ti chu. Bena jong ni hung pot tau, chate hil ngap cha ta lou ti tai. Chate ho le khopa mo chi sa uva le, mo chi sa uva kona thil tam tah sei ta na le. Sui lou, insunga kai lut ding, he kham kham thusim ho seipeh ding. Alou le, Yeshivat Bein Hazmanim na le, tusun a ga pa ka doh. Tu khang a, ipi ti tai, Torah helou ho, ipi lou diu tai. Ipi lou diu ti la dang hilou a, Yeshivat Bein Hazmanim um na le. Chua sol ding, athanop diu a, Zakaria pe ding na le. Lunghan ding, jep ding, chin ti ding hilou la. Ngai lungset sah, ngailut sah tho ding chu. Iti ti la lungset a ngailut thei diu hai. Insunga kona tzadikim ho chu hung seipeh na le. Insunga kona to mitzvot an bol te, thanopna lentah an bol te, thil neocha cha a kona chu mashpia an bol e ti chu. Bezat Hashem aban ol ol hung chal ti vin na. Ol tah tah, hoi tah tah, yesodot, chinuch a dia yesodot tampi tah sei in na, Rav Shimshon Pinkus. Bezat Hashem hung machal peh u hite vin, sei khel sei val ma Hashem in ngaidam uvin tin. Seidoh cheng u chu, i hung khantou peh uva, i lau uva, i sei jing bang uva, Talmidei Chachamim hung tam a, na le. I hung lolhin pen i Pathen vang in boh na le. Rabbi Hanina ben.